Saluto. Cari, cari, jen mi surbendigas ĉi tiun mediton kaj antaŭ mediton fakte. Rande de la fino de la laboro tago mi volas montri al vi iomete ĉi tiu estas la spinosa ĉambro de la Amsterdam Universitata Collegio kaj nun mi eliras ĉar estas mia longa tago kaj volas montri iomete al vi la belecon de ĉi tiu costruaggio che è svere luxa uno la play belai è la tutta università mi pensas fatte ti onestas estas alia istituzio non estas nur parto de la Università di Amsterdam sed anche della libera università alia università della urbo kai oni otro saldi alian parton di citie kai po vas vere vidi po bedaurinde comprenible in alla cuvim poco per io si vento che studas e la tuta tago non resti mi penso snormi kai che poi è l'ufficio. Sedia. Non. Mi volas nur diri che belas havi la chanson veni belan costruagion por labori che tio estas afero kion mi consideris garantita antaŭ la cubina per non estas più di io dare una chance. Però, mi non lascio svin a me lo medito. Alla medito? Non chi a me. Tu venias la stuparon. E non trasio. Ancora al vi. Tutta. Costruaggio. Come la heroe ci ti estas. Charles Darwin. Exemple. E vidu. Il portretto. Bene. Ya. Yeah. Oh. Resto con me, come di tu con me. Saluton, kai bon venon al nia nova Zamenhof medito. Hodio, mi volas legi kai mediti kun vi sur letero che estis sendita al Theophil Carte, la franca linguisto kiu estis fakte la unua profesia linguisto de Esperanto. Mi legas el pagio quincent quardec el unu el la multai letteroi senditai alli. Cae citiu lettero comencigas per la vortoi ne publicigi. Do temas pri privata lettero. La temo estas la shangioi, la reformoi de Esperanto. Viscias tre bone mian opinion pri shangioi. Viscias ancau tre bone che la esperantistoi neniam devas timi che mi subite donos al ili ian propra decidan decreton. Estu do pacienza. Baldao cio estas por mi clara. Mi baldau ec parolos publice, sed ne postulo de mi che mi faro tion ci tro fru tempe, char
La situazio estas dangera, kai mi devas esti tre singarda con miei vortoi. Sed estu tutte tranquilla. L'autoro della fundamento d'esperanto neniam faros ion contro la disciplino quies principoi estas esprimitai e la antau parolo alla fundamento. Bone. Ne tro gravas la episodo, char hodiau esperanto ne vere riscas attacoin fare de reformistoi fin fine. Sed shainas al mi che la aliro de Zamenhof cun sia amico estas tre interessa ciu occase, char li diris che li devas preparigi antau ol el pasci per publica declaro. Quelfoie shainas al mi che la premo della rapidezzo de nia mondo causas al ni el paroli tro rapide sen pripense cae crei problemoin ciui estas evitindai cae evitendai facte. Nur per malgranda pazienza momento ciun oni povas concedi al si mem. Ien mia instigo por cun mediti. Dankon pro via attento, gis morgao, cae ciel ciam, antauen, sen fine.